mborayhu ñe'ẽ, ajépa tapicha ikatupyry ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha upéingo ha'e oguereko pe iñe'ãpýpe, ajépa iñe'ãmbytépe pe mborayhu ha'e oguerekóva voi ha ohechaukáva oréve avei ha'e ningo ikatupyry jehaípe. Ha ndaha'éi katuete omomorãvo térã omoñe'ẽségui kuñataĩme año, ha'éngo oñe'ẽ yvy rehe, y rehe, tekoha rehe ha opaite oĩva Ñandejára ome'ẽva ñandéve ko tetãpy tuichakue javeve. Néi, ñahendumína ápe mbo'ehára Mauro Lugo avei ojapóta ñandéve pe aranduka jehechauka ko árape Mborayhu ñe'ẽ, avei Lucio Mareco ohaíva ha upéichante avei ñane irũ Arnaldo Casco rembiapokue, karia'y katupyry. Ore ro'e chupe hína ko árape haihára pyahu, ikatu ja'e imitã rehe, añetehápe hetáma hína hembiapokue isarambi oñemoarandu rupi ñande apytépe. Tove tañaime porãite maymáva tapicha ñaiméva ko'ápe, che aguarahendy aguapy hague rehe ko mesápe, ko'ã kuimba'e arandurandu ykére añe'ẽvo hembiapokuéra porãite rehe. Tañaime porãjoaite. Ko mborayhu ñe'ẽ arekóva che pópe, kua el lenguaje del amor che antendeháicha aje. Ha pe lenguaje ko pe ñe'ẽ rehe oje'ykeko ikatu hag̃uáicha oñemombe'u. Ha upéva ha'e upe palabra alma, ñande ypykuéra he'íva ichupe. He'iséva hína Lucio ha'eha peteĩ ñe'ẽ rerekuára avei ajevéramo oñe'ẽpotyapo. Oñeikotevẽ ñe'ẽpapára rehe, upéicha ambohéra añe'ẽ hag̃ua mbykymi kua ko ñe'ẽpotyryru rehe. Añetehápe oñeikotevẽ ñe'ẽpapára rehe. Oñeikotevẽva voínte hese yma ymaite guive. Upévare oñeikotevẽ hese ko árape ha oñeikotevẽta hese ko'ẽrõ ára, ha akóinte, hese'ỹ rire niko ndojepurahéiri va'erãmo'ã ko arapýpe. Hese'ỹ rire ndaipóri va'erãmo'ã kuri umi metáfora ombojeguakáva ñe'ẽ rekove ha ñande rekove ñe'ẽ. Upe ñe'ẽpapára ha'e rupi peteĩ Ñandejara'i, omoheñói ñe'ẽ pyahu térã ombopyahu upe oje'e lája yvypóra remiandu itujatujavéva. Ñe'ẽpoty ha'ehína yvoty hokyjeráva ñe'ẽpuru'ãsãgui. Upéicha rupi ñe'ẽpoty heñói tekove pyahu heñoiháicha isy ryégui térã mba'era'ỹigui. Ñe'ẽpoty oñembohapo upe poéta apytu'ũme, oñemohakã ikorasõme, ipotyjera ijurúpe ha opurahéi maymavete ohendúva apysápe. Lucio Marecos oikuaahína ko'ã mba'e ha'éva ha peẽ pemoñe'ẽmava hemiandu potykue upéichante avei. Ñe'ẽyvotyjára hekópe ha'e ombosyry ha ombosyryry, omokororõ ha omotororõ, omopumbasy ha ombopu'asy iñe'ẽ mbarakasã, iñe'ẽ poravopyre rupive ha e opoko ñane korasõ rehe, oheka ha ojuhu mba'éichapa ikatu he'i ñande poeta'ỹ ja'eséva ha ndikatúiva ja'e térã ndaja'ekuaáiva ha'e oikuaa ha he'ikuaaháicha. Ko Lucio niko iñe'ẽkuaa voi, ha upéva oĩ porã. Ñane ñe'ẽ ha ñane retã oikotevẽ voi ha'eichagua rehe. Natamora'e heta hetave ha'eichagua ñe'ẽkuaajára ha avei ñandeichagua ojoguase ha omoñe'ẽséva hembiapokue porãite hérava mborayhu ñe'ẽ. Péina che resa reraha ha che py'a rupi ko iñe'ẽpoty peteĩva ha amoñe'ẽmíta. Poesía pepo ayvu. Ejumína che rendápe poesía pepo ayvu, ha erumi ko che apysápe ne ñe'ẽpotykuru, hetaitéma reikovéva reveve pe amo yvate. Reheka umi iporãvéva hokypáva umi ñe'ẽ. Ko'ẽtĩ jave og̃uahẽva yvytu rehe ahendu, ne ñe'ẽ chembyetia'éva poesía pepo ayvu. Nde jurúgui osẽ iporãva purahéichagua ñe'ẽ, ijegua ha hokypáva ahendúramo og̃uahẽ. Nde ha'e ku yvága Jára remyasãiva kunu'ũ, che rete rehe opa ára reñohẽva mborayhu. Jakaira rembiapokue ko'ẽtĩ jave reju tatatĩme eñemonde poesíape po'ayhu. Reguerúvo ára poty nde poguýpe ojekuaa, omimbírõ umi ysapy ha che ánga reho'a. Tuichaite nde rekove che añuã ha che retũ. Egueru eme'ẽ chéve poesíape po'ayhu. Péva peteĩ Lucio-re.